Sin, ohin tiha ha'u dehan tiha ona. Lia hirak ne'e hato'o husi portavós PNTL Superintendente Xefe Arnaldo Araújo liuhusi konferénsia imprensa segunda semana ne'e. Arnaldo rekoñese iha duni informasaun ne'ebé ema balun lansa liuhusi média sosiál katak mosu grupu Ninja iha Ainaro ne'ebé kalan-kalan halo movimentu halo ta'uk komunidade. Tanba ne'e sira halo ona kontaktu ba Komandante PNTL Munisípiu Ainaro, Superintendente Justino Menezes, via telefone. No daudaun ne'e Polísia Munisípiu Ainaro halo hela identifikasaun hodi bele hatene buka grupu Ninja ne'e iha duni ka lae. Informasaun ou mós rumores balu dehan katak iha ema balu ne'ebé maka hakarak destroy, ou ita bele dehan katak Ninja iha Munisípiu Ainaro. Depois de ha'u halo tiha kontaktu ho komandante munisípiu, komandante munisípiu hatete katak arah ba ne'ebá, ou motivu ba ne'ebá ne'e seidauk loos. Sira identifika hela ema balu iha ne'ebá, maibé oras ne'e daudaun sei iha hela prosesu de klarifikasaun, ou prosesu de interrogasaun ba sira, ou prosesu de investigasaun ba sira. Ita hein katak tempu badak mak ita foin hatene ne'e. Ne'e, ida-ne'e seidauk loos, i seidauk iha konkretu ba ida-ne'e. Se karik iha ne'e ba Ainaro, buat ruma iha dalan, informa ba polísia iha Aileu. Se karik iha ne'e ba, seidauk to'o Ainaro, to'o Maubisse karik, informa ba iha. Se karik iha dalan hetan buat ruma, informa ba polísia Maubisse. Ou to'o ba Ainaro, informa ba Ainaro. Se karik mosu buat ruma iha dalan. Maibé to'o agora, seidauk iha relatóriu, seidauk informasaun dehan katak ema asalta A, asalta B, ne'e seidauk iha. Sin, rumores ita rona duni hanesan ne'e, mas konkretu seidauk iha. Maibé polísia prontu para atu fó seguransa ba kualkér ema ida-idak. Maske ho isu Ninja ne'ebé espalla iha Munisípiu Ainaro, maibé situasaun jerál iha territóriu Timor laran la'o kontroladu. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.